Nan rak dam cio hai maw? Ka YouTube channel Kevin Lalcawisang in siseh, cun ka Facebook i Kevin Lalcawisang Sangte ihsin lungawi zetin ka lo hmuak leh sal. Pathian in caan ṭha in pe i man caan tete ah mipi i kan ṭangkaipi ding i ka ruahmi tete kan hlawm awkmi mipi in nan in rak ngaihsak, nan rak zoh, nan rak ngai ti ka hmu i tha tlungter zet nan hlawkpi i hmailam caan khalah sisehla, khavek tete khan kan palhmi tete in remṭhatu ding a si ding ruahsannak ka nei ngaingai. Kan sim zomi pawl kha ka YouTube channel ah i ka ret hai zo i a rak ngai man hrih lo kan um ta a si le nundan mawi kan peh vivo cu si ko. I kan sim zomi pawl cu Pathian biakinn kan feh zong i kan theih ṭulmi pawl point 15 lai maw kan rak sim i cun, biakinn sung kan thlen hnuah khawm hruaitu in a tuah dan ding, a tuah dingmi tete pawl, khawm program a kaihruai dan ding pawl kha i ziangmawzat 10 lai kan sim zo i cumi ṭheh hnuah, hla hruaitu, praise and worship hruaitu pawl hi mi thupi zet kan si ruangah kan tuah dingmi, tuah lo dingmi ti pawl kha kan theih a ṭulmi pawl kan sim zo i, culen a palinak ah cun thuthantu, kawhhran thuthantu in, ziangtin thu kan than ding, ziangti vekin ha kan tuah dingmi, tuah lo ding timi kha simnak kan rak nei zo. I tuizan ah kawhhran thu thawn biak, Pathian biakkhawmnak thu thawn pehpar in i sunzom ding a um hnuai hni lai. Nan khami cu malte vun cawl deuh hrih in, ka thinlung ah thupi zet i ka ruahmi, mi inn i kan len caan ah umdan mawi timi hi, tuizan ah, run hlawm ka duh sal i pasarih hrawng kan sim ding i ziangkhal a si le, Laimi hi len awk kan uar i, cuihsin puai tuah ti vek maw, birthday tuah, cuihsin lungawi thusim ti vek tete ah maw, cun a rualpi ngai na tawk i leng awk hi kan hmang i cumi caan ah mi in, mi mitkemtu kan si lonak dingah, mi mitkemter kan si lonak ding hrangah, kan ralrin dingah tiah tuizan ah ka run hril khawm a si. Like le comment le share kha nan rak tuah thei a si le in rak bawm. In rak bawm ka ti ding maw? Keimah cun zianghman ngahmi ka nei lo nan a zohtu an tam phah i ti, comment le like le share kha tam le culen a zohtu an tam a si le cu i pahnih khat in hlawkmi kan ngah, hlawknak kan ngahmi kha i a ṭangkai vivo ding timi kha in rak bawm tlang thei a si le kan zapi hrang ṭhatnak ding hrangah tin aw. Mi inn kan len caan ah kan theih ṭulmi pakhatnak cu lennak ding inn thlen hlan i ruat dingmi pakhatnak ah na lennak ding inn sungah damlo an um maw, sungkhawmnak nei lai an si maw, sungkaw buai lai tak an si maw ti ruat aw ciamciam in, len ta a ṭha. Nupa tawh awk buai celcel lai, sungkua fale thawi awk celcel lai tla an si pang maw ti kha malte, vun hliak hlai ta deuh kha ṭha ti. Cule hruaitu upa inn i leng ding a si le, kan hnipuan hruk tla kha uluk deuh in, ṭha deuh in, mankhungpi a ṭul lo rimthaw deuh tal in thuam aw thei sehla a ṭha. Cule innsung kan luh hlanah, bel nei ti vek an si le bel kha hmet ta sehla, culen, kan hmel kha thup lo in ti, bel kan hmet a si le kanmah kha innsung i si i ong fa takte in hman bilu in run zoh theinak ding hrangah maw? I khami kha fel ten, aw, keimah hi ka si ka ra lo leng zik tiin kanmah kan lang awter ding i bel hmeh ti vek kha lehpi awknak ding i hman ding a si lo. I ṭha ten um ding a si. Culen, bel nei lo an si khale sangka king in maw, a ṭha i cun lai lam i ummi kan si le cu a cang thei si le aw thian ti vek tla in tuah thei sehla kha kha a mawi zet mi, fel lo lai kan tong ngah pang ding ti. Culen, ram nuam lam i thlengmi pawl hrangah ta cun hnaṭuannak le veithawn caan kan hmang tuk tikah kan leng aw ding a si le hlan khan te ihsin phone te thawn sim awk cia in appointment tuah aw cia sehla ti. Cumi lo a si le hmun hla zetin motor tla kan feh, kan feh rero i sim awk thei cia lo in kan lenmi te tla an rak um lo a si le vuivai awk te tla kha a awl pang thei cun a len dingmi te khal in len duh ngaingai an rak si nan theihter awk lonak ruang i pial awk pang kha a um thei. Cumi ruangah appointment lak cia kha a ṭha zet, felthlak zet timi kha pakhatnak a si sehla. A pahnihnak ah innsung kan thlen hnuah nan dam ṭha maw, tho ṭha maw, nan ei zo maw hun ti hmaisak i hmel kha ṭihnung zet hmel put lo ding a si. Ke hnulnak an ret cun hnul ta ding, culen kedam but retnak an tuah ahcun an retnak i ret ve mei ding a si i, cule midang kedam par i ret thuah lo ding a si. I himi zawn hi kan palh thei zet i, Hnamdang mi pawl tla cun mi kedam but ti vek par ih an kedam vun thuahsak ti vek kha an hua ngaingai. Cule to aw an lo ti lo a si le cu ding hrih mai ding. Computer, TV, phone ti vek kha a neitu siannak lo cun tham duhduh ih tham ding a si lo. Mi inn ih na dai leng a si le fai takin kholh ta awla, a hleice in an rawl ei lai ti vek ah tla cun dailen, khakphui, hnaphnit, cilphui ti vek kha cang thei tawk ih tuah lo ding kha zuam ding a si. Culen zuk le hmuam kan ti duh a si khal ih si len, an sungkua khuasak dan kha zuk le hmuam timi an si maw? Cun zuk le hmuam tinak te hi a khan dangte ti vek an nei maw? Ti vek tla kha zoh thiam a ṭha. Cule hitawk ah hin ka bet duhmi cu hnamdang mi pawl cun, kan i Laimi pawl cu mi inn kan len ve ten kedam kan hlit ih but ti vek kan hlit a si le midang upatnak tiin kan ruat tlangpi ṭheu. Asinain hnamdang mi pawl inn kan feh tikah himi hi a duh lo an tam zet. Ziang ruangah ti len but kan hlit ih hrekkhat pawl tla cu ke thlan zet thawn, ke rimsia zet thawn a si tikah cui but hlitmi ke rimsia zet ih an carpet palsak ti vek kha an duh lo. Cumi ruangah hlit duh hlah an ti si le cu hlit lo ih but thawn lut men ding, kedam thawn lut men ding khami kha an duh sawn. Cumi kha ti cang kawng awk tuk ruang ih an ti lo vek ih kan phel awk cimco hngal a si le cu an huat zawng tla a rak si pang thei timi kha kan theih a ṭul ih a cang thei si le kan lennak ding inn kha inn ti vek ih a si ahcun, nikhuasiat can ti vek ah tla cun a ṭha bikmi cu kan theih dah lomi inn ṭul ruang ih kan leng ding a si le cu, but kedam kha varnak te kha um ih ti khami te tla kha ken theih a si le a fel thlak zet. Pathumnak ah ṭongkam ralrin ding. Mi ih thil va soisel hnakin va lomsak khi umdan mawi zet a si. Ṭong ring tuk, dim tuk le ṭong tam tuk ti vek hnakin punghman te ṭongkam hman thiam a ṭha. Thusut tam tuk mi si loin an lo sutmi thu kha ṭha tein sim thei tum aw. Cule rualpi inn a si ruangah rualpi lawnglawng kom loin a sungte pawl tla kha friendly maw, nel um zet ih kom thei ding kha tum ding a si. Cun a hleice in a rit tuk lai ti vek ah tla cun mi inn ah hin leng lo lawlaw kha ṭha mei. Pathian thu maw leitun ngaina mi an si ti zo awla an duh zawng relpi theitu si zuam aw. A thupi zet ti. Mai duh mi, mi hrekkhat cu inn kan va leng ih mi inn ah kan inn leng mi te ih duh zawng va relpi le va suh le an phurrit va sawn hnakin, kan mai phurrit va hrik thlaknak ah kan va hmang lawk mei ṭheu ih ti khami kha a duh um tuk lem lo. Cule a palinak ah cun ei le in ah ralrin ding. Na lennak te in ei ding an lo do a si le anmah hnakin ei hmaisak tum lo ding. Ei cemtu si khal tum lo ding. Lungawi thu sim kha hngilh hlah awla na eimi kha lomnak ṭongkam nei ta aw. An lo fial lo ahcun leng ih thil leimi ken lut ih anmah hman eiter lo ih mah lawng ih va ei thluh ciamco ti vek tla kha cu i tuah lo ding a si. Cule himi zawn ah ka bet duhmi cu fanau nei ih mi inn ih kan len ah tlan ah tla hi cun a cang thei tawkin kan fale te pawl kha mi inn thlen ve te mi zikhet te ṭa onsak lawk mei ih hmuh hmuh ve ei ti vek khi a mawi lo ngaingai. Unau rori kan si hmanah, kan fale an si hmanah an thil ei dingmi kha an ei duh a si le, nan mi fridge hrimhrim nan ong lo ding. Ei duh nan nei, nan rilrawng ti vek a si len kanmah in sim uh, culen inn neitu te hnenah kan lo simsak ding, ti vek khan fale te kha cah cia a ṭha. Himi hi fale nun sim le nun sim lotu karlak hi a hla aw zet ti mi inn kan len caan ah kan fale pawl khuasak dan ih si khin inn lamah ziangtlukin fale pawl hi discipline kan tuah timi hi a lang rui ro zet ti. Himi hi kan ralrin dingah thupi ngaingai. A panganak ah midang relsia lo ding. Mi hrekkhat cu mi relsia duh hrimhrim ih mi inn len hmang an um. Hlawh nei lo ih tlang va au ciamco kha kan sinak kanmah tein kan niam aw ter men a si. Na lennak inn ih mi na relsia a si le na thei ah thu ṭha an rel ngam lo ding. Cuih hlei ah an lo ngainep thup zet ding. Curuangah mi relsiat a ṭha lo ti kan thei nain rel lo ih kan um thei lo a si hmanah mi tappi sung rori ahcun sup awk deuh ding a si. Cu hnakin na lennak te sungkua ih uar zawng, paih zawng le duh zawng relpi thiam kha a mawi zet. Cucu zuam dingmi sawn a si cun midang ṭong lai hrimhrim a rak ṭong ciamco lo ding, an simmi ngaitu si kha tum ding a si. Paruknak ah leng rei tuk hlah. Sungkua ih thil pawimawh tuah duh tla an neih thei ruangah len rei lo a ṭha. Nangmah ruangah an thil ti ding tla an tlai phah in an ṭhulh phah thei, an ṭongkam ṭha kha theihthiam tum ding a si. Na suah ding zongah feh ring, feh thawm ring tuk ti vek, feh cak tuk ti vek kha tuah lo ding. TV zoh duh ti vek men ah tla cun mi inn ah reipi to lo ding, an lo ngaih lo mei ding. Ṭul tuk lo ih inn tlun pai nawn lo ruang ih tapthlang ih kual ve men ti vek khal uar um lo ngaingai si. Na riak ding le sim hmaisa awla mifim si a hlawh aw sawn. Na len le beisei ding tengteng rori in len dan den thiam ding a si. Na suah zongah na lennak tein sim cia ta aw. Mi thil a thupte rak paisuak ti vek tla kha cu cin tam lo lawlaw ding a si. Himi zawn ah hin ram thumnak lam ih a thlengmi pawl hrangah kan teenager pawl maw, kan tlangval no pawl hi an leng aw duh zet ih himi zawn ah kan theih ṭulmi cu mi TV game lek tlang duh ti vek men le TV zoh tlang duh ti vek men ah khin reipi kan leng aw cimco ṭheu ih khi vek tla khi inn lengtute hrangah phurrit tla rak si thei. Cumi ruangah kan leng ding a si khal le len ding cin awm kha kan fale te, kan tlangval te, note te pawl kha sim thei cia in kha cumi caan ah cun tlun ding a si ti ih sim thei cia kha a ṭha ngaingai timi kha ka sim duh. A pasarihnak ah cun kan len ṭheunak inn an va si khal a si le thil thar an neih caan ah ṭhimnak bangah zial thar an rak don maw, cusin dailennak ti vek thar an rak tuah maw, bedroom an update maw ti vek tete kan hmuh a si le an thil neihmi kha, hihi cu a va ṭha ve, a va mawi ve, khuitawk in ha na neih, ziangtin na fial, khuitawk ah na ngah ti vek kha a ṭha zawng tein zeizet in sut thiam a ṭha. Khami kha anmah hrangah an lungawinak ding kan va tuah lawng hman si loin kanmai hrangah a ṭha. Cun an tuahmi le an cemmi zat pawl hmuahhmuah hnak ih a ṭha sawn kan theih a si len, a ṭha sawn kan theihmi thu kha felte ih sim ding a si. Cuti si lo ih an thil tuahmi an rak theih lo pang ruang ih mankhung zet ih an tuahmi kha kan theihmi hnak ih mankhung zet ih an tuah ti kan theih ve ten, ai, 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 in sut lo pi, ai, paisa cu zet nan sung ti vek ih ti awk lawk nei kha zokhal kan famkim lonak ciar a bang aw lo ti. Cumi ruangah kha ti vek ih, ai ha, a nautat zawng le maw, khi mi mumal lo tuk vek ih va sim loin, aw, si ngai, nan tuahmi a va ṭha ve aw, neta ah hi vek tuah ṭulmi vek tete tla nan neih a si len, number tla theihmi ka nei cun, idea tla tete tla ka nei cun, keimah tla in hiti vek tla hi ka tuah ṭheu ih nan duh si le ka lo bawm thei ho khaw ti vekin ti, kha vek tete kha sim thei sehla, a mawi zet, a ṭha zet. Cucu mi inn ra len caan ah kan, mi inn kan va len caan ah kha vek ih mi thil va faksak le an thil tuahmi tete, ai, va mawi ve, hi tla hi ka lei ve duh, khuitawk ta na cah duh lem lo si khal le ti, ai, na curtain cu a mawi tak si a, cun hitawk ih nan phar colour te cu ka duh zet si, nan suai dan te ti vek tete tla kha va tuah sehla ti, kan len kan tlun hnuah kanmah hnak ih sangin in fak ding ti, kan phu lo ih sangin mi fak kan hlawh theinak ding a si timi kha mi inn kan len caan ah kan tuah ṭulmi, kan tuah le kan theih dingmi le kan ṭong dingmi, ṭong lo dingmi tete pawl kha a si. Hi nan zaten himi hmangin fimkhur zet ih midang inn leng thiam ih a hleice in ramthumnak ih thlengmi pawl tla cu inn len awk hi a man hla duh ngaingai ti. Cumi rualrual in kan fale te kan kil lo ruangah maw a si lo le fimkhur lo ruang ih rei lo te men leng awk khal ih reipi tiang huat awknak ko thil a thleng theimi a si ruangah himi hi kan ralring cio pei ti kha nan zaten kan lo sawm duh a si. Nan zate parah ka lungawi.